Okurugiirira ahari Foundation for Woman Rights, ahabw'ebihagaro kweyongyera, emishango eijuriraine omu kooti omu kyanga eki. Like for example people believe in their clan chairmen they sit them down, talk to them, advise them and then setting up by-laws in the community. The time that report was made, Bushenyi was trekking to Mbarara. Access to justice was a bit difficult. So some of the challenges in the report have already been addressed and others are being addressed. Omu ntebeekanisa ezirikuza kukorwa kumaraho ebikorwa ebi, n'okurwana munonga okukyendeeza emishango omu kooti hamwe na n'okwegyesa abantu oku baine kurwanisa ebihagaro ebi omu myanya ei barikuhangaariramu. Twagala nnyo okulaba nti obuyambi mu mateeka bweyongera, enkolagana n'ebekikwatako yeyongera naye ate twagala n'okusomesa aba LC mu bitundu eyo gye bazza ennyo emisango okuba nti bategeera bulungi obuvunaanyizibwa bwabwe. Omushango gwaba nigwikirizibwa ngu bagumarire aheeru ya kooti, gumarire aheeru ya kooti. Oihireho hariho ebintu ebyo ebi naaba ninkugambira. Hati ku waareeba nk'enda emwe eri omu kooti emyaka 20 neehoza, tibakurya hamwe, abaana baabo tibakuriizire hamwe ahabw'emishango. Ekyo tikihikire. Abamwe nibatonganira n'amataka agaarekirweho abazaire baabo. Aha nshonga y'emishango kusyaraara omu kooti, abeebembezi ba Bushenyi disiturikiti nikwo babigambireho bati. Twine ahi twine remand home ninga shi amaka agu twakubaasa kubabiikamu abaana abo obu tukabaasa abaana babatwara omu kooti reero bakaruga ahi baaruga. Osanga abamwe baabarekura, osanga abandi baabakoma n'abantu bakuru. Naye obuzibu obulala obukyaliwo kwe kubeera nti ekitundu kino naddala disitulikiti ey'e Rubirizi tebalina kkomera, abasibe balina kuleetebwa Nyamushekera, Bushenyi. Omwaka oguhweire, emishango 5404 niyo yaakozirwe kandi egi ekeyongyera waagyeragyeranisa n'emishango 5256 eyaakozirwe omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri na gumwe. Amakuru aga gaashakwa Onesmus Ndyanabo.